mabuku asataniki kuchokera ku secret archive amafotokoza kuti mukadzaona 099 akuchotsedwa ndikuyamba 098 80 idzakhala nambala yomwe idzalumikizitse anthu apansi pa nyanja ndi anthu apamtunda. mudalakwa kwambiri okondedwa, mudalakwa kwambiri okondedwa. Mukadangolola tikhale limodzi kanthawi kuti tiphunzitsane zimenezi. Ndi zinsinsi zikuluzikulu okondedwa. Tsopano muyambe kugwira foni zanu kuti mudziwe kuti tili mu 40 days mu preparation of the sun, birth of the sunny day, kubadwa kwa mulungu woyera, mulungu dzuwa, pa tsiku la Sunday oyimiridwa ndi Easter Sunday. Madokumenti a secret ku chipembedzo cha Satana kuti Easter yo ndi chani. Amayinda bambo tamverani muchigawo ichi ndangochipanga kuti chikhale chachitatu, kuti mwina audio itumizike bwino, kuti mwina mawu amveke bwino, kuti kakhale ngati kafupi kako, koma ndi imodzi yomweyo ndayiyambadzana icha, ndayiyambira kutali icha, ndi yomweyi siyo duka ayi. Tamverani mabuku a chipembedzo cha Satana osungidwa ku secret archive amati. So buku ili nje kuti ndikukupa spitisani mu chapter kapena kuti mu page number 39 ya Grand Grimoire, mene akuipasa mutu wakuti 0998/7. Kanyo sausa okondedwa 099/8 kudzabwera 7. Now tiye nokondedwa tiyambe kuyenda ni manambala ameniwa. Manambala awa timapeza pa foni zathu za ku Malawi kuno, koma siko kaguno ngakhale ku maiko ena ndi ma secret code amanambala awo amene amaonekera. Popeza maiko adatukuka kale ndi adapitilira ku manambala amenewa, sopano adangoyika ma representative amanambala amenewa. Pamene ife tidachita mwayi kutengeratu manambala aku LCD kwayikiratu poyera. Now mumve pano, ngakhale kuti ndi chifanizo chabe, koma zoona zenizeni ndikukufotokozeranizi mosatengera nsoma country code amafoni number amaiko mwanu, komabe mungoona ngati chisanzo chabe pa mafoni number athu akuno a Airtel, the Red Dragon. Kanyo sausa company ya magazi inangotengeratu direct ma secret number amene ngakhala nzanu ogwira ntchito ku Airtel kwa chainekeo sachidziwa chisisicho. Ndicho sama kwambiri, chili kutali kwambiri, chili kutali mwachepa. Tangobwerani kwa Ambuye tizimpembeza Ambuye chifukwa zina zindizozama kwambiri. Kodi akuti chani mabuku amenewa? Amati mukadzaona 099 akuchotsedwa, nje kuti ku sataniki kuli manambala atatu amene amayenera kugwira ntchito muzigawonso zitatu zimene dziko lapansi liti liyende, chimene chinde chinsinsi. Tamverani, ali ndi 9, ali ndi 8, ndiye pali 7. Ndiye mundilole ndifotokozereko manambala atatuwa ngati nthawi ingakhalepo okondedwa mwachangu. Akunena kuti mukadzaona nambala 9 akuchotsedwa ndi kutsala yekha
9 yo ndikumuona kuti wakwatirana ndi 8. 8 ndi nambala imene imalumikizitsa, chifukwa chakuti ndi 0 ndi maziro awiri kapena kuti ndi mayiko awiri ozungulira. Earth kapena kuti dziko looneka ndi maso ndi dziko losaoneka ndi maso ndiye limakhala ndi saini ya 8. ndiye pakuti ka 0 ndi ka 0 kaberekana, achipembedzo cha Satana amanena kuti 8 ndi simbo hani yosausa. 8 ndi simbo ya chipembedzo cha Satana, kapena kuti ndi simbo ya kulumikizana pakati pa anthu akudziko la madzi la pansi pa nyanja, akudziko la ziwanda kulumikizana ndi anthu apansi pano. The communication of anthu asaoneka ndi maso aziwanda kulumikizana ndi anthu. Tamverani, mmene 8 yangobwera ndi kudzayamba kuonekera apo ndi apa. Kani iyi okondedwa imveke bwino, ndekuti tsopano talowa mu connectivity, tayamba tsopano kupanga connection pakati pa anthu akufa, pakati pa ziwanda tsopano ndi anthu, pa simbo ya foni, pa communication ya network. Now, this preparation imeneyi ikuonekera sopano, inu mwamuona sopano kuti nambala ija yayamba kukhala 8 kumapita uku. Ndiye mumvese, manambala amene mumapeza pa foni amagawa patatu. Pamakhala nambala za iweyo, nambala za dziko, ndi nambala za kampani, kapena nambala za dera. Ndi manambala mmaonacha onse aja mbakamati 0 9 20 40 525 09 84 77 09 620 20 21 008. manambala oyo mati nambala yanga, si nambala yako, ni nambala ya magawo atatu imene ukuyenda nayo nthumbayo. Ndiye nambala imene si yako pamenepa ndi nambala zimene zili saini yake za chinsinsi zimakhala pa manambala omwewo muli nawo pa foni. Okondedwa, mundilole kuti ndisatayike kapena inu musatayike pa Easter. Koma mabuku achipembedzo cha Satana akufotokozera kufupikira kwa kubadwa kwa Mulungu dzuwa kudzayenda limodzi ndi nambala ya 8, chifukwa padzakhala kuti tsopano tikulowa mu nyengo ya 098 imene izayambe kutilumikizitsa kukulankhulana ndi ziwanda. Advance ya technology ndi mmene mwaonera kuti ma aliens zipukwani, ma aliens ziwanda zayamba kuonekera ku dziko lapansi kudzapanga communicate. Komanso ma aliens iwa ayamba kupita kukachita ona, kukatenga, kukalanda ma satellite mu lengalengamu. Malingana ndi kufotokozera kwa LCD, ziwanda mukuziwana ku Ukraine zija mmene yatuluka nambala ya 08 ndikukuchotserani 9 ndikuyikapo 8 asalani nambala imodzi 7. Basopo kondedwa tasala ndicha nambala imodzi 7. Ndiye nambala imodzi okondedwa 7 tikulowa ndiye sabatalo mpumulo mwatsoka sitifika mu 097. Tikhoza kulekezera pa 08 pomwepa 098. Mwina ndi pamene dziko likhoza kuthera pamenepa. Mmene tangoponda 098 je mudziona kuti Satana ali pachangu, chifukwa pamenepa ndiye kuti yamutsalira nambala imodzi yokha yoti aibereketse ku 9 nambala yake. Akangochosa 8 ndikuyika 7, ndi 7 yo ndi wa danger, ndi woyaka moto m'manja mwake, chifukwa muni wake wa chilengedwe ndiye muni wake wa 7 wa sabata akubwera ku dziko lapansi. Now, mabuku achipembedzo cha Satana akutionetsera kuulula kuti mukadzamuona 8 madigit
olemba pa mafoni kaya ndipati koma mukadzamuona 0 ndi 9 ataberekana ndi 8 ndikuti mwasala ndi nambala imodzi 7. Zimene zokondedwa zikuchita apiye komanso ndi zimene ankatiphunzitsa kuchipembedzo cha Satana. Kotera kuti pamene pandikuulula umboniwu kuti mukadzamuona 8 akuyamba kuchita apiye ku dziko lapansi ataberekana ndi 9 ndikuti mwasala ndi nambala imodzi. Yasala nambala imodzi posachedwa ndikuti Yesu akubwera kudzakwangula pakubwera tsiku la mpumulo, tsiku la Ambuye likugwera. Mukadzangomuona 7 mwinanso sitimuona 7 akadzama ngoti akubwera kudzaponda pamene papapa pa 097. Hey, pakadzatha zaka zambiri pamenepa muzangoziwa kuti anzathu akwatulidwa apita sitidaone kapena taona atapita tikungozilimbitsa mtima apita chifukwa tikuyandikira mu mkwatulo. Yesu akubwera kudzakwatula mpingo pamene mwangomuona 098 basopo khani yosausa okondedwa. Zimene zindi zinsinsi mukadzamuona ameneyi amayinda abambo muyenera kudziwa kuti pamene tikukhala ndi 8 ndikuti tasala ndi 097 amene sanabwere chifukwa nambala ya 09 manambalawa ndi atatu pali 987 ku dziko lapansi ndipo 987 mukayang'ana ma satellite onse aku dziko lapansi mupite ku mayiko aluya achina cha amafiritu eya achina cha achanichani onse amene anayika ma satellite yawo kuntunda kumwambako mukayang'ane kuseli kwawoko mukapeza kuli nambala ya 987. Ndiye mukadzamuona 8 pazochita zanu waberekana ndi 7 akunena kuti imeneyo ndi saini yakuti tsopano akudziko la uzimu ayamba kuonekera ku dziko lapansi, preparing the end time. Kubwera kwa Yesu kuli pafupi. Choncho chikati Yesu wasala pang'ono kubwera chimene adapanga satanikiwa ndi kumangoyika manambalawa nawonso ngati kudzilalikira okha za kubwera kwa Ambuye, kudzilalikira okha za zochitika za dziko lapansi. Nawo zimene zindi zinsinsi manambala ndi kukupasaniwa ndi amene amapangitsa kuti munthu akatuluka sataniki adzimupha chifanga ulule zimenezi akayamba kuulula 987 ndiye kuti walowa kozama munthuyo wapita kutali akuyenera kuphedwa. Bwerani mundipe ndanyamuka ulendo wa kwathu chifukwa ndili kuziona zipata za kwathu, ndikuziona zipata za kwathu zayandikira ukondedwa posachedwa pompa ndipumula. Mulonda kodi nthawi ili bwanji? Mulonda nayankha kwasala pang'ono kucha. Ndithudi zipata za kwathu ndi thanda ya nyenyezi ya kwathu yaonekera, ndili pafupi ndi kwathu ndikuyenera kutchula 987. Ndili pafupi ndi kwathu posachedwa okondedwa ndinyamuka mdziko limeneli koma ndikwangule zinsinsi. Mukadzamuona 9 ataberekana ndi 8 basop tasala ni namba 7 hani osausa kwasala nambala imodzi badyerera bamanga upstairs kwasala nambala imodzi balimbirana ni maufumu koma kwasala nambala imodzi mmene tangolowa mu 8 tasala ni nambala imodzi. Ndikuchenjeze mbale wanga bwerera kwa Ambuye ngakhale zinsinsi za dziko lapansi zayamba kuvumbuluka poyera, zinthu zobisika zayamba kukhala poyera, umunthu wayamba kutha, nkhondo ndi zimene mukumvazi. Chifukwa chani? Tatenga 8 sopano tili mu namba 8 tangosala ni nambala imodzi. Nambala imodzi ndikupemphe mbale wanga isanabwere 7 isadaonekere 097 panopa tili mu 09 kazi kumveka uku kapena kuti tili pa namba 8. So manambala awa ndiye secret yozama kwambiri
kodi imeneyi ndi imene amayendera ma satellite onse a dziko lapansi, zipangizo zonse zoyendera makompyuta za dziko lapansi. Ku secret yawo kuseliko kumakhala namba imeneyi yolembedwa 978. Nkhani yosausa ukondedwa. Komansotu pamene mukuona zinthu zimenezi, nkhani imene yokondedwa ndi nkhani yondivuta kwambiri, nkhani yovuta kufotokozera kwake, nkhani yosausa kwambiri. Mukadzayiona nambala imeneyi, achaini yakewo akanena kuti 9 ndiye kuti akukupasani Atate. Nkhani yosausa. Akayamba kukupasani 7 ndiye kuti akukupasani cha Mzimu Woyera. Kazi kumveka zimenezo ndi amalumpha nambala ya 7 iyo, amaitenga kuti nambala imeneyi ikupita kwa dziko lonse kwa anthu okhulupirira, ndi ya mwini wace ndi ya Sabata. M'malo mwake chifukwa chakuti 7 si nambala yawo, ndi amayika 0, nambala ya mwini yopanda umwini. Ndiye mukapeza kuti kuli 0 kuseri kwa 9 iko, nambala yobwerekera kuti pakhalebe Trinity. Nkhani yovuta okondedwa, nkhani yovuta. Kaya mukumva, kaya ndikulankhula zinthu zomveka, kaya koma tasala ni nambala imodzi. Chifukwa nambala ya namba 7 nkutheka kuti ikhoza kukhala mu tsiku lomaliza la Sabata wa mpumulo. Nkhani yovuta okondedwa. Amayi ndi abambo, pamene ndikumaliza chikonzekero cha masiku a Easter, mu lecture, mu phunziro, mu umboni umene ndikuupereka wa tsiku la Easter, pa tsiku la lero mmene tikukonzekera kulowa mmenemu, ndakupasaniso chomalizachi chimene chikufotokozera za manambala. Ndiyakuti mukadzamuona 8 atayamba kupanga apiye, kapena ngati 8 yosimukumuona, koma mudziwe kuti sopano tili pa nambala 8. Kusikireti kwawoko kuti nsinsi kwawoko panopa atulusa nambala ya 8. Ndiye nambala ya 8 yo ikayamba kugwira ntchito, akuti imapanga signify the connection between anthu amoyo ndi ziwanda. Kuchokera mmafoni, kapena kuchokera muzochitika za kudziko lapansi, kuchokera mukapumidwe ka munthu, kuchokera now mukadzayiona 8 ndiye kuti muzaziwe kuti anthu talowa mukulumikizika pakati pa ziwanda ndi anthu. Choncho ngakhale apapa mpakufunika kusamala, chifukwa ni nthawi sopano imene ziwanda muyambe kuziona zikulalikira kuchalichi. Chifukwa 8 watuluka, ndi 8 yo akuti ndi simbo 0 wa mwamba ndi 0 wa pansi, amaberekana kupanga mayiko awiri, dziko la anthu amoyo ndi dziko la anthu osaoneka, limene likadzayamba kuonekera. Na kuti mudziwe kuti tili mu namba 8, ndibwerere kulekisha ija ya nkhondo ya ku Ukraine, pamene munayamba kuona ma UFO, komanso kuyamba kuona ma aliens, anthu achilendo akuyamba kuonekera, ma mysterious people akuyamba kuoneka ku dziko lapansi. Chifukwa chani? Tili mu 8 kulumikizana, pamene patiyambaso kuona ma black belt akuonekera ku dziko lapansi, mbalame zakuda, anthu achilendo. Nkhani yosausa okondedwa. Tiyamba kuona mizimu yonyasa ikuonekera ponseponse ku dziko lapansi, yovala matupi asungwana okongola, anyamata ooneka bwino. Tiyamba kuona zinthu zachilendo zimene tikuziona lero. Anthu ayamba kuoneka ndi matupi osiyana ndi amene anabadwa nawo. Anthu ayamba kuoneka ndi zinthu zina, asungwana osapemphera akwatiwana ndi ziwanda, akwatiwana ndi azibambo omakhala ngati ndi azibambo koma kudali ziwanda. Anthu obadwa mwachilendo, anthu ooneka mtundu wina. Chifukwa chani? 8 wachita apiye, koma namba 7 akamatuluka, Yesu ndiyakuti akubwera posachedwa. Tikumaliza dongosolo, chifukwa 8 yo ndi Sabata, 7 yo kani ndi Sabata, ndi amamuthawa ndi kubwerekera 0. Amayi ndi abambo, kukonzekera kubadwa kwa Mulungu dzuwa sikumangokhala pakokha, kukuyenera kuthandizidwa ndi ziwanda kuti Sande abadwe. Ndi ziwandasi ndi zimene zikupita kukamanga ufumu wa United Nations, EU, African Union, nkhani yosausa komesa, Sadiki.
Kasi kumveka zimenezi ufumu wogawanika umene akunena kuti sizizatheka kukhala cha umodzi. Ziwanda zikupita ku mabungu amenewo kukapanga support, kubadwa kukachita preparation, kubadwa kwa mulungu dzuwa pa tsiku la Sunday imene izakhala Sunday worship ya dziko lonse lapansi, sunny day limene anthu adzapumula. Onse opembeza sabata adzakakamizidwa kupembeza siku ili, adzaletsedwa. Machali chimukuti chosalerowa adzakuchosaniso nanu, muzathamangisidwa mutipeza kuthengo. Mukundichosa ine lerozi hata achosa libadi asabwereso kuno basala nacho chivupa chakocho likubwera iwe samene ule ambako ndiphunzitsa ine za National Sunday Law. Siwe mwiniwe kwazolembera sikuyiziwa nkhani imeneyi. Atseka kaya zimenezi nkhani yosausa mutipeza kuzisakasa uko naweso ngakuthamangisa ukabwera kukati ngati udzabweretu pacho kudanena kale kuti kukantire ndikokhala anthu owukira ngati udzabweretu ndakayika koma undipeza chifukwa likufinya dziko udzabwera ndiye uzandipeza ine nili nyakwa kukantire uzandipeza nili nyakwa wakukantire ngakuthamangisa ukaona akuza kuti malo ata apo hayi kakupasa popanda madzi kakupasa popanda chisime kali ya sausa akasala ine ndikumana posachedwa chifukwa likutuluka lamulo la Sunday dzuwa kubadwa posachedwa. Ndiye iwe opembeza sabata nzanga, iwe nzanga wa sabata ndikunena nzanga wa sabata amene watulusa diso lero chonje Twaibu chanja lonena nangokuleka ndikakuyang'ana bolo yesasabwere zibuke akakuthamangisa kumeneko ukasowa tendere akakutsekera shoplight iyo akatseka filling station iyo chifukwa wakana kupembeza Sunday akakutsekera chifukwa uzazizimuka. Nafikadi tsiku lija la National Sunday Law ndiye nditani ndiye pakala kufuna kuthawa m'matauni ukafukula zolembera za Ellen White pachadale mbadi kuti tizenera kuthawira m'machire. Ndiye nthawi imeneyo ndiye uzakula kukantire uzathawira kwakokoko koma ukabwera kantire yaine uzandipeza nili nyakwawa nanenza kubweze akuthamangisa uzaona bayerekedwa akatseka kashoplight kakoko akatseka kachalichi kakoko akubadwa atu mulungu dzuwa. Nkhani yosausa okondedwa, nkhani yosausa amayi abambo zomveka zenizeni ndizakuti tikupita kwathu posachedwa tilowa mfumu wa mulungu tikapumula koma dzikotu likuyenda choncho. Ndikumalize m'bale wanga ndi nkhani iyi kupyolera mu nambala ya 97 kapena kuti 987 ya leroyi. Milungu ya pamenepa kuti mukadziwe kuti we are in preparation ya kubadwa kwenda kwa ndierekezi, ndipo we are under control pakati pa Lucifer ndi Easter. Ndiye king amene akuchita control zinthu za technology ndi star. Ndiye tentimuone ukondedwa tipeza pano tili ndi star komanso hash star to Lucifer h. Nkhani yosausa okondedwa ndiye ukondedwa zinthu zikangofika pakuti mwafika poti hash ndiye kuti mwafika kuchimake komaliza. Now izizi zikuyenda mofanana star malingana ndi chipembedzo cha Satana zimene ife amatiphunzitsa kuti mmene tikuyika star kuzoyambira zambiri makodi ambiri amene tikuyika star tikuchita bright kuwalitsa kwaonetsa kuti pamene nyenyezi ikuoneka
ikamalowa nyenyezi ndekuti kukutuluka cha dzuwa. Now likadzatuluka dzuwa ine Lucifer musimbo ya H ndikuzachita completeness, kumaliza kuti tsopano ndoyamba kukhala mfumu kudziko lonse lapansi. Ndiye tichite empower star ndi hash. Nkhani imene yokondedwa ni nkhani yovuta kwambiri. Tamverani, tidziwe kuti pamene tili mu nyengo ya star, pompano ayamba kuonekera kumapeto mfumu ya mafumu ya nkhanza yotchedwa hash, imene ionekere pa National Sunday Law. Mudakadina panopa star, koma akadzadina hashi chidzayenera kutuluka chimene mukufunacho. Eni yaka akunena kuti tikadina star tinena tika manambala tidziyenda dzikoli pazichitika izi, tiponya zakudya zina ndi zina izo tikamaliza ndikuononga dziko kwadyesa anthu nkhumba, kwadyesa mowa, kwasambisa zosasamba, kuchita compromise uthenga wabwino. Sopano kumapeto pamene tidzaona kuti nambala ya nambala 8 ikupita ko guga, pakufunika sopano pabwerecha 7 pakati pa 7 pa ndi 8 tisadalowe mu 7th day. Hani osausa tidzayenera kudina hash. Kungodina hash ndikuti lamulo latuluka la Tiberiyo Kaisala, lamulo latuluka la chirombo kudziko lapansi. Akangodina hash, ndiye amene atadine hash imeneyi ndi bungwe la United Nations mogwirizana ndi mpando wa chipapa. Pamene National Sunday Law izituluka, poyamba okondedwa kukhala kukhazikitsidwa kotheratu kwa boma limene likutchedwa New World Order. Panopa chala chili pa hash kuti amalize dongosolo lazochitika, milili ibuke, chani chionekere, zonyasa zionekere, mizimu ionekere, yokhala mayenja ituluke, ziwanda zibalalike, teknoloji ibalalike, umuntu uchoke, anthu oyendera magesti yambe kwaona. Akufuna kudina hash posachedwa. Akadzadina hash okusachedwa pompano okondedwa tiyamba kuona nkhanza. Akadina hash kani yosausa, akadina hash ndekuti dictatorship ikubwera kuza pana ana Mulungu. Akadzadina hash imfa komanso magazi kudziko lapansi taona posachedwa. Ambiri akuyenda nyanja, akuyenda misinje. Kani yosausa hash akadina misinje idzayenera kusanduka magazi malingana ndi ulosi. Koma mukudziwa okondedwa kuti kuli msinje mu Ezekiel chapter number 37 umene ukuchokera ku chiundo chakachisi. Ndiyati ndi msinje mu Yeremia chapter 47 umene ukuchokera kumpoto. Ndiyati kunena msinje uchokera kumpoto, mpingo wa dziko lapansi. Msinje wa Ezekiel 47 wachokera ku chiundo chakachisi ndi mpingo wa Mulungu. Ndiye pano tikumva kuti msinje umenewu mukuyenera kukhala magazi, kuphedwa kwa anthu oyera mtima. Akadina hash nyanja posachedwa zisanduka magazi. Akadina hash nkhani yosausa okondedwa, imeneyo ni nkhani koma yosausa. Akadina hash okondedwa, amayi ndi abambo, nimafuna ndikufotokozereni okondedwa molimba mtima kwambiri mu chigawo chimenechi pamene tikupita kumapeto kwenikweni. Nimafuna tilankhulane izo okondedwa. Yazidi the book of Revelation, Yazidi black book. Ndibwereze kuchokera mbuku la Yazidi black, kapena kuti Yazidi book of Revelation, Yazidi black book. Ndibwereze Yazidi book of Revelation, Yazidi black book, lolembedwa ndi Shehe Abdul Ratabiki. Akunena kuti Easter yao ikuonekera pogwisa ntchito mwezi umene
umayenda solimozi umatchedwa kuti holy month. Na onso amenewa achipembezo cha Satana kuseli kwa chipembezo cha Chisilamu. Na onso ali ndi buku lawo limene limatchedwa kuti Yazidi Book of Revelation, Yazidi Black Book. Kani osausa nje olemba buku limeneli ndi 33 degree satanist Sheikh Abdul Ratabik, amene amafotokozeranso za preparation ya chipembezo cha Chisilamu polemekezanso Ishtai kuseli kuti Asilamu sadziwa tikulolera kuti pamene adayikira mwezi ndi nyenyezi ngati simbo yawo, imene iwo amati mweziwu ndiye kubadwa kwa mwezi wopatulika wa Ramadhani. Okondedwa, tamverani, si izi ayi timaona izi sikomo tikhulupirire zimenezo, koma kuseli kuli china chake. Ndeti kumudwa posachedwa pompa. Chifukwa chani? Achaini yakewo pansipo akugwirizana, masulutani akugwirizana, ndi akuzifuna kuti zinthu zonsezi zikhale chinthu chimodzi. Pamene tikuona rent, iwa kuti tionenso Ramadhani. Kani ovuta. Ndipo chisimikizo choti namba 8 wagwedeza ngakhale ku mayiko a Chisilamu ndi kulowesa democracy mu chipembezo cha Chisilamu. Mmene tikumuona mzungu mmereka mkafiri akuyamba kupanga control chipembezo cha Chisilamu, kuchigwetsa, kuchichosa pa malo awo, kuti chita chikapembeze nachonso Easter yemweyo, koma mobisa pa mayina ena. Kani osausa okondedwa. Amainda bambo tikumana mu phunziro lina ngati Ambuye angalole, koma posachedwa tayandikira kwathu, ndipo zimene ndiye zolinga zenizeni za mwambo wa Easter. Pamene tikufika kutali okondedwa kwa Ambuye, tiyeni tibwere kwa Mulungu, tikonze mitima yathu, tilape machimo athu, titembenukire kwa Ambuye. Ine mundilole madzulo ano, masana ano, mmawa uno mtumiki wanu nditaulula zinsinsi izi, pamene ndayamba kugunda ma 9 ndi kugunda 8 ndi kupita so ku 7 okondedwa, mudziwe kuti sopano ndayamba kusererekera kumunsi kokanyamula zinsinsi zozama zimene ndikuganiza kuti Ambuye andisunge, chifukwa dziko sopano likuyenera kumera mano mwina kungakhale kumaliza kwa mtunda wa utumiki, chifukwa kumene tapondaku sopano ndi kumtunda kwa zinsinsi, koma ziululuka chifukwa chinsinsi ndi cha Mulungu, zovumbuluka ndi za ana a anthu. Ana a Mulungu, tiyeni timenye nkhondo ndife makwato Desmani amene titeteze. Angakhale dziko lonse likulambira zinthu za mafano, koma panali anthu ochepa chabe otchedwa makwato Desmani. Tikufuna anthu ochepa chabe okhala ngati Yeremiya amene akweza kumayenda ndi Mulungu, nkumaonesa m'misewu ya Yerusalemu, ndikumaonesa m'mizinda ya Yerusalemu, ndikumatsegula maso, ndikumaona choyipa cha Yuda. Ambuye akuthandizeni, akusamalireni. Tipemphere. Wolemekezeka ndinu Mulungu wakumwamba, amene mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Samalirani m'bale wanga, tipaseni chidziwitso chokwanira, tisungeni ndi mtendere, mundisungenso ine pamene ndikuponda kuminga zowawa za ndiyelekezi. Pamene tsopano ndayamba kutenga moyo wanga kuupereka m'manja mwa ndiyelekezi kuti akhoza kuwononga mmene angafune, mwa njira ina kutenga moyo wanga kuwika pa chandamale kuti aliyense ofuna kuponyapo aponye. Ndikudalira thandizo lanu Ambuye, ndikudziwa kuti muli ndi ine, muzanditeteza ndi kundichinjiriza. Mmene ndikuwulula zinsinsi izi, sindikudalira gulu lililonse la WhatsApp, sindikudalira chipembezo chilichonse. Mmene ndikulankhula zinsinsi zimenezi Ambuye, sindikudalira munthu wobadwa ndi munthu ku dziko lapansi, koma ndikudalira inuyo. Ndikudziwa kuti inu muzandisunga ndi kunditeteza mpaka tsiku la chimaliziro, chifukwa munalonjeza kuti mudzakhala ndi ine lero mpaka na nthawi ya kumapeto kwa nthawi ya pansi pano. Ndi chifukwa chake Ambuye ndikupempha musunge ine ngati ndingachoke lero kapena mawa, chifukwa chakuti ndikuwulula zinthu izi. Ndifike mu ufumu wanu ndipo ndipumule pa dzanja lanu lamanja. Inde Yehova, mundikonzere malo
mundikonzere pogona, mundikonzere pokhala, mzimu wanga mukonzere malo opumula, pamene ndikupitirira kulengeza ndi kuulula zinsinsizi, ndili ndekha m'chipululu, palibe akundituma kutchula izi, ndikudziwa kuti mukundituma ine, ndipo inu Yehova ndikudziwa kuti zimenezi zikabwera, palibe amene ati akhale ndi ine, ngati chipembedzo ndizi anthu ena ndi maorganization amene akhoza kuoneka ngati ali limodzi ndi ine, abale amene akhoza kuoneka ngati ali limodzi ndi ine, akhoza kuthawa chifukwa cha chisautso chimene chikhoza kundipeza kamba ka zimene ndikuululazi, koma ndikudalira inu Yehova, ndithandizeni. Pa nthawi yomweyi thandizani abale ndi alongo amene ali kumbuyo kwa uthenga uwu, iwowo ndi makwato Desmani, mwadalitse ndi kuwasunga ndi kuwapasa mtendere. Aliyense amene akumva umboni uwu, umusinthe kumusinthira kwa inu, umuchotse m'manja mwa Satana, umuchotse ku maloto oyipa, umusunge. Inde pamene mpingo ndi dziko lalowa ku 098, ndithu pamene tikukonzekera kufika ku 097, nambala yomaliza, ndithu pa 08 pa konzani mpingo wanu, atsukitseni minjiro ana anu. Inde sindikizani zizindikiro pa mphumi zawo. Nthawi imeneyi ndilo kusunga koona kwa Sabata, ndikuopa inu chifukwa Sabatalo ndiye inuyo. Kusunga Sabatako ndiye kusunga malamulo anu, kotero kuti awa amene tikuwapempherera asamve kuti kusunga Sabata ndi 7th day, koma kusunga Sabata ndi kusunga malamulo anu. Mwina angaope mapente ndikuganiza kuti aya kuti tilowe 7, inde khalani mchipembezo, mwasunge mukusunga Sabata loona ndi loyera limene likawatengera ku ufumu wanu. Choncho aliyense mumpase kukhala ndi khutu loona mu nambala ya 8 imene ikuonekera mwachifanifani pa manambala athu a foni. Ambuye mutithandize kuti ikutikumbutsa umboni wa lero, yandikumbutsa Airtel zikomo Ambuye chifukwa yandikumbutsa manambala atatu 987, amene 9 tamuona kungopita kutha pa November 1 pamene panali msonkhano ku Glasgow, ndipo kuchokera November 1 talowa mu nambala ya nambala 8. Sitidziwa 7 timpeza liti. Chifukwa cha ichi sungani mpingo wanu mpaka tsiku limene lizaweruzidwa dziko, mukasunga anthu anu mumtendere, mundisungenso ine mu dzina la Yesu. Amen.